Ayan, so magpapalaro tayo. Okay? Hello guys! Yan. Guys! So, meron tayo dito mga pipero, tapos kisses, ampaw, cloud9, may bawang. Tapos pag nakuha yung polvo, isusubsub dito. Dito bibulot isa-isa lang Yan, alin dyan, yan. Hatakin mo, dandahan, hatak. Sige, hatak. Ampaw agad nakuha ni Toto. Kaya gunting. Ay, wag na, Wag na. Buwan naman, si Toto. Guys, ang pawo guys! Naka-ampaw. Mamaya mo na ibuksan. Punta sa likod. Next. Queen. Isa lang. Wala. Bakla. Kaya, balik. Sino kaya? Ay, wait. Isa lang. Bawang. Hindi, okay. Pasakay sa lipa yan. Bawang lang naman eh. Bawang. Next, Axel. Cloud9. Cloud9. Next. Wala. Next. Man, guys. Sino kaya? Ito na lang. Para mas maganda. Wala. Ponte na. Wala. Wala, guys. Nakadalawang year na ako. Wala. Meron. Ay, meron. Polvo. Polvo. Papsong. Pwede mo tumali. Karabin. Pupera. Pupera nakuha ni Kerwin. Huwag kayo maligot yan. Huwag dyan to. Sa'yo to. Sabi na, dalawa pa. Ampaw. Wala na yung kiki. Ako na lang mag-isa. Hindi, ikaw pag sasali lang silang lahat. Sige. Pag nabakla tayo na. Mamaya, Chi. Subsub ulit. Si ano na lang, si Toto. Ha? Wag mo sabihin. Wag, Chi. Dila. Ikaw, Toto, ikaw. Pili, isa. Alin? Wag mong galawin yan. Wala. Ayun. Okay, say. Tapos na. Paldo. Paldaw. Okay, thank you. Thank you.